Хӕдзарон фосӕн фыдмитӕ ракӕнды тыххӕй Мӕздӕджы байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Районы прокуратурӕ сарӕзта басгӕрст ӕнӕхӕдзар цӕрӕгойты фыдмиты цауты фӕдыл. Уый тыххӕй социалон хуызты апарахат информаци. Ведомствойы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрӕджы ӕнӕзонгӕтӕ дыууӕ дзӕгъӕл куыдзы саунад фӕкодтой. Ссардтой сӕ юбилейный номыл уынджы хӕдзары кӕртытӕй иуы. Барадхъахъхъӕнджыты та хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыдгӕнджытӕ дӕр сӕхӕдӕг уыцы хӕдзары цӕрынц. Цӕрӕгойтӕ аирвӕзын кодтой бархионтӕ. Прокуратурӕ ӕрмӕджытӕ арвыста слестгӕнӕн комитетмӕ. Уым сӕм куы ӕркастысты, уӕд байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы кодексы 245 статьямӕ гӕсгӕ хӕдзарон фосӕн фыдмиты цауты тыххӕй. Фыдгӕнджытӕм ныр ӕвзиды суанг ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон фондз азы онг. Ацы хъуыддаг хъуамӕ суа ӕвдисӕн. Фыдгӕнджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг закъонмӕ гӕсгӕ бафхӕрой. Бонӕй-бонмӕ хӕдзарон фосӕн фыдмитӕ ракӕнды тыххӕй цаутӕ фылдӕр кӕнынц. Уый тӕссаг уавӕр у. Ахӕм фыдмитӕ чи фӕкӕны, уый фидӕны ӕвзӕр цӕстӕй фӕкӕсы адӕммӕ дӕр, сывӕллӕттӕм дӕр.